e tia me a sueleb, kede ngar er a mechut el Olbiil er a chelecha el Tuesday, March 20th. El ngar tia el continuation er tia el oversight hearing el di bilchelir a last week el obengked a Ministry of Justice. El kede mla mesa Vice President, e mla mesa Attorney General, e mlo sebeched el omes er a bebil er tirka el chiefs er aika el division er a under the Bureau of Public Safety. E le ngar tia el tutau el obengked a Mister Tebedik Ngirbelkuu, el ngii a Chief Division of Transnational Crime. Me ng for the record, e Officer Ngirbelkuu, e a ngar tia el oversight hearing er a tutau er a Senate, a ngar er ngii a President er a Senate, el Senator Baules, a ngar er ngii a Floor Leader er a Senate, el Senator Eldebechel, a ngar er ngii a Senator Remengesau, a ngar er ngii a Senator Sengebau, a ngar er ngii a Senator Tellames, me ngak el Sio Isechal, Chairman er a committee er a JGA. Me ng ak mo nguu tia el olekiung el meskau e Officer Ngirbelkuu, me ng soak a bo kora di mo meskak a for the record, e di kora suiak er kau, di kau el suiak er kau. At the same time, e kora di ouchais el uasei ng mla mo tela el rak el ngar er a force, e a last el duty er kau er tia el ngar er ngii er chelechang, ng mle ngerang, e ngera bebil er a assignment el kuk mla er ngii er a uchei er sei. E merekong e a ongedei e di bo mouchais el uasei ng tia el obis el Division of Transnational Crime, tiang beches el division, el oingerang, oingerang, e bai di meskemam a background er ngii. E me bo dolemolem, me a olekiung el eko er kau. Ak kmal mesulang e Chairman, e ungil tutau el mo er a Senate President, me a Floor Leader, me kemiu el rokui el senators. E ngak a ngklek a Temedik Ngirbelkuu. Ak mle kot el join er a police force er a 1993. Se er a kot el mo police ak mlo er a patrol. E ngar er a patrol e te assign er ngak el kuk mo er a security er a late President Nakamura. E mla sel mo return el lmuut el bak el mo er a patrol, e a 95 e te assign er ngak el mo er a K9 handler er a obis er a drugs. Sel taem e ke mle kot el bilis el mei a Dunlap. Dunlap a blil a bulis. El mo 2002 e ngak a transfer el mo er a CID. El mla er a CID el 3 years e lmuut el transfer bak el mo er a drug enforcement el until 2015 e ngak a mlo chief er a drugs under a Minister Bells. E mla er a obis er a drugs el mo 2017 e transfer el mo chief er a Fish and Wildlife. Me ak mla er a Fish and Wildlife el mo lmuut er a chelecha el administration er a lemerge aika el teblo el obis, and then e ngak a mlo chief er a ngii el teblo el Maritime Security and Fish and Wildlife. Until se er a January, tia el cross training el rirellii a Vice President e ng mlo er a transnational crime. Sel a kmal bleketakl e ungil history er kau e, again, thank you for 29 years of service. Kemam a mla kora soiseb er a almost maybe 60, 70% er tia el bureau me a division er a bulis. Kudos el eko er kau. A next el kerik er chelechang a uchei er a knguu tia el kmo sa ta er a senators a, me tia kid el organizational tia el transition or tia el cross training el mlo er ngii er a January. After all these years el ngar er a force, me a experience er kau er aika el various el division me a duties and responsibilities, can you tell the committee el uaseng ngera sel kmal feeling er kau el kirel tiang? Are you for it 100% or ngar er ngii a kora reservation er kau el kirel? Chairman, a blil a bulis a dolai a order, sel tobed a order el mer kid el kmo ke mo er ngii, ke move el mo er sel kirem el mo er ngii. Ng di kuk kisa er chelecha el taem e ng ua bo lemekngit er a rengar er eou el bulis. Le tia mla er ngii a chad el oureor er ngii, chief er ngii. Me ak bo el kuk change a teletelel el di 6 months e kuk urael e lmuut el mei ngike el kirel oungerachel er ngii el bla lemengodech a teletelel e te chebuul tirka el ngar er eou el bulis el diak lodengei el kmo te oltirakl er a ta. Ng di ak mo soak a chetik a kora diak el klisichek el kmo ng mekerang le ng sel ledu ko transfer el mo er ngera kirem meruul er ngii e ke mo rullii. Last one, we are sa tia el Senator. Se mlo describe el uasei ngera kora lua el mission er tia el Division of Transnational Crime, ngera sel kora ua el purpose er ngii, kid kora basic el ngera el sel. A bai sa sel lemei el milskemam a sel ua el standard operation er a correction, ng di dimlak el beskemam aika el rest er a sel standard operation er aika el various el division. Ng ngar er ngii a kora copy er kau el mo bang, sebechem el share me a lechub e di mo ouchais er kemam el uasei ngera sel ua el kora mission er tia el, me a el purpose er tia el division. Tia el division a ua el bla er ngii a three el unit el ngar er a eungel. Ngar er ngii a Narcotic Enforcement Unit, ngar er ngii a Anti-Human Trafficking, mla er ngii sel K9, e chelechang ng mla mo diak el ngar er a eungel a tia kid el division. Diak a kora written el SOP el provide er a Vice President. Ng ngar er ngii, ng di ng diak kubang. O, se bo, me a lsekum ke mo medengei a uriul e me sebechel a copy el mei er a staff er kemam er a Kimio Nakamura. Uaisei, ng kora mo provide. Kim kora mo meduch el omes er ngii me aike el bebil er a division. Uaisei. Chelecha el taem e President Florida, ak mo mesterir a techall a bek el chad me ng ngar er ngii a kerrerir e kuk mo ker. Sulang Chairman, e me a ungil ta er sel tutau e Chief Tiam Asuelu. A kot ak mera el sulem el sebechem el me appear er a medal a committee er a Senate e kuk a de mesa aika el kid el urered er a tia el kuk beches el division el kuk bla mo oungerachel er ngii. Me ak medengei el kmo se ka a ta er tirke el kot el senior officer er a tia kid el Bureau of Public Safety. Me ng mla mo deruul a betok el experience er a training me a ikel telengtengil a ureor el mo ngetmokl el kirel sel position el kau a mle initially ke soiseb el mo oureor el kirel. Over the years, e ke mla progress, ke mla mle meakl er sel career ladder er a rebulis el mo er sel kuk tia kid el position er a chief el bla er ngii. Me ak di lmuut el mo follow up a question el kirel aike kid, tia kid el beches el policy er a rotation er a rebulis el ngii a ua el rotate er kemiu a rechiefs er aika el rokui el division under tia kid el Bureau of Public Safety el mo er aike el kakerous el department me a lechub e ng divisions. A di soad el mo medengelii a kmo se ng sel ua el ko mle moktek er tia el rotation. Ng ngar er ngii a kora klaodengei er kau el se ngera kmal objectives me a lechub e ng ikel moktek er tia el rotation el policy el initiate er ngii a Ministry of Justice. And to follow up with that, ng ngar er ngii a kora discussion me a lechub e ng ngar er ngii a taem el mlo sebechir el mo dengchokl as a senior management team er a Bureau of Public Safety, e discuss er tia kid el initiative er a rotation. Me ng ngar er ngii aike kid el ua el understanding er kemiu el kmo se ngera ikel mle moktek er ngii. Sei kid a first el ua el question. Sulang Senator, e se er a January 5 e ngii a tilobed a directive er a Vice. Me aki mo kedong el mo er a meeting e ng ketengam el mo medengelii tia el rotation. Me aki mo uaseng Monday er a, mo effective sei kid el Monday, bo el Monday. Ng dimlak a kora omesodam el kirel me a lechub e luluuchais er kau el kmo kom ta er a move el mo er aika el ngera kom omengedmokl, kom orrenges a ki kuk kora ngesonges er ngii er tia el obis el kim ngar er ngii me a uchul me te oba kemam el mo er a. Ng ko dimlak a ngodech el omesodel el mer kemam, te di dilu kom ua aika kid a beches el assignment el obo er ngii. So the only sort of objective me a lechub e ng moktek el kumdasu e ng mla meduch er a rebebil er a chiefs me a vice president. Ak mla se tia el rotation a ua el kora sei kid el cross train er kemiu a re chiefs, mo sebechiu el handle aika kid el kakerous el medal a ngerachel a ureor er a under a Bureau of Public Safety. Ng di kede dirrek el medengei el kmo se ng aike el kakerous el divisions, a kakerous el degree of expertise a required el mo er ngii. Ak mla, ngii a techellek el mla mengedecheduch er a rebebil er a rebulis el ngar er a ungil a bebil aika el divisions. E te kuk share aike el kuk experience er tir as a result er tia kid el rotation. Te ouchais er ngak el kmo se ng tirka el bebil er a re chiefs el sel rotate er tir el mei, e te end up el kemam el ngar er eou el bulis a mo ua ki bo mtrain er tir me a lechub a ki olisechakl er tir aike el process me a teletelel a ureor er sei kid el divisions. Me ng a question a kmo se ng tirkang te, kemam a dirrek el ngar er ngii a uldesuam el somam el oureor er aika el, under aika el kakerous el department er a blil a bulis. Le ki omdasu el kmo se ng a ta er a klebesei e de bo de blak a rengud el oureor e a ta er a klebesei e bo lsebeched el kuk kora perform el mo ungil alta a remerreder er kid a mo sebechir el kuk promote er kid el mo er aika kid el position in the event ng kuk mo er ngii a vacancy er a, let's say, chiefs. Ng di tia el doruul er ngii er chelechang a ua el take away er sei kid el opportunity er tirka el chad. Mo diak el sebechir el, le ng ua bek el chad a mla cross train, me sel lebo er ngii a vacancy, ng di delongeliu a re chiefs a sebechir el promote er kemiu me a lechub e te transfer er kemiu el mo fill aika kid el vacancy. Me sei kid a one el concern el desang er tia el policy el rotation. Me ak di soak el nguu, do you share the same view? Me a lechub e sei kid el, ak omdasu e ke mlo mention er ngii, me se ng ua bo lemekngit er tirka el ngar er eou el bulis. Le kot el uchul e ng tirkang a blak a rengrir el oureor el omdasu el kmo se ta er a klebesei e ng mo sebechir el mo er ngii a techellir el mo to be promoted el mo er a. Di tia el bla derellii a ua bla, ng ua bo de terbengii sei kid el techall. Me a lechub e ng ua el kora mo diak a ruleterir tirka el chad el mo mechitechut a rengrir me el kirel sei kid el ureor. Sei kid a soak el nguu a uldesuem el kirel. Senator, a uase er a kngar er a Maritime, ngak me tirka el chad er a ureor a mo dmak e TV er a kim merael el kirel. Ngera mo klungiolel tia el obis. Me a lsekum kede kuk uai kemam er chelecha el kuk move el mo er a ta er a division e di 6 months. Ng kora meringel a bo de set er sei e di 6 months e kuk dorael e le me ta er a chief el kuk change aika, a uchul me ak mo mekngit er a ngar er eou el el chad e ng kmal betok a changes me a ngera el bo lteruul. The last question er ngak a, el a, sei kid er a omrotate e ng ngar er ngii a kora agreement me a lechub e ng MOU el mle msain er ngii me sei kid kongei el mo, kuk mo transfer el mo er tia kid el one a division e for a period of 6 months. E ng ngar er ngii a kuk guarantee me se ng di mo merek a 6 months e kom lmuut el go back to, e ko meketakl aike kid el ua el kora call er tia kid el policy, a lechub e ng ngar er ngii a tia di mle sei kid el memo el tilobed el dimlak el kora specify aike el detail er tia el rotation policy. Ng se er a letobed a tia el directive e ng di merekong el kmo kom transfer, ng dimlak kim kora sign a ngii di ngerang. Me a diak a date el kmo ng mo merek er oingerang. Ng di kmo 6 months. Ng di mekngit a 6 months. Okay. Sulang Chairman, sei kid a di mle question, kuk besterir a Ngar er ngii a follow up er ngak el kmal di two, e kuk besterir a Senator. Ke mla er a marine law enforcement, kau ng dimlak a, kau a Minister, Secretary tirke el mlo er a Australia e mla er a training er tia el beches el di led e ulebal mei. Se ke mla er ngii tia el HR el mle number 2. Ng di sei kid el taem ak dirk ngar er a Fish and Wildlife. Ng dirkak el merge aika el obis e tir a mo nguu a diall e mei. Okay. Me ng ngar er ngii a training el blo er ngii, sei kid er a obo er a marine law, e ng ngar er ngii a training el bla bo er ngii off island el er tia kid el beches el ureor. Ia, okay. Ongerung el kerik a kmo el uasei, se er a omnguu aike el assignment er a beches el division el kau mo ngar er ngii. Aike el babilngel a Vice President el ngar er kau, Minister of Justice, ng mle acting director e meruul, a dang mle Vice President, Minister of Justice e meruul. Vice President. Vice President. Okay, sulang. Sa tia el ta er a Senator Sengebau. Sulang e Chair, e tutau e Chief, Ngerebelekui, ak di soak el dirrek el di follow up er a sel bla el touch er ngii a floor leader. Normally sel detail er kid el under a civil service el mo er a ta er a ureor el kau a kongei el mo er ngii, ng kirel ngar er ngii a babier el kau a kilengei. Ng di soak el bo er a record el kmo se ng dimlak a babier el omsign er ngii, e te place er kau el mo er a ta er a area, e. Ng dimlak a babier el omsign er ngii, e ng kongei el kmo se, oi, ak kongei el detail er ngak el mo er tia kid el ta er a ureor for this period of time. Ng uaisei, dimlak a babier el sign. Dimlak a mkora orrenges el tekoi el kmo se ng tia el milkedmokl a ngar er ngii a kora uldasu el kmo se tia, kmo se ng kora mlo kuk klou a tekoi er a drugs me ng te mle sorir el rotate er a rechad. Diak a kora understanding er kau el kirel sei kid a uchul. Ng diak a kora omtebengem, me a lechub e ng kora understanding er kau el kmo se ng ngera uchul me tia milkedmokl e ng ngar er ngii a kora mlo bebil er a ureor er a blil a bulis el bla lsorir a remerreder el whether ng vice president, whether ng president, executive branch in general, el mle sorir el kora address a uchul me te mle change er kemiu. A kumdasu a clearance e ng dimlak louchais er ngak me a dimlak lsbedak el kmo ak mo er sel le ngera uchul. Oi. E dimlak a babier to that effect, e? Ng diak. Me ng kmal di mlo. I see. Ak kmal dirrek el obengkem e Chief Ngirebelekul el kmo se ng aikel expertise me a ureor el kuk dengar er a chelsel. Sel kuk tebor a bebil er a ministry ng sebechem el ouchais er ngak el kmo se aikel bebil er a divisions ng kmal kakerous a ureor el omngar er a chelsel. Is it very much different a lsekum ke kuk ngar er a, as a, ke chad er a law enforcement? Ng kakerous a ureor a kmo me ke kuk ngar er a chief er a fire, e kuk mo er a corrections. Does it require a different set of skills me a kuk kora klaumedengei er a ureor? A dang omomdasu e ng seamless, el because e ke ngar tia el ureor e ng sebechem el di move el. Ng soak el mo medengelii a kmo se tia el leko example er a kuk chad el mle being ministry el kulungerachel. A chad el kuk ngar er a forestry a omove er ngii el mo merutech a charm e ng kuk kmal kakerous el ta er a daob er a ureor el kirem el medengei a teletelel a charm er a kuk diak modengei a ua dellomel. Ng soak el mo medengei el kmo sei sel chelsel a ika kid el kakerous el division er a under a Ministry of Justice, ng require a osisiu el set of skills a lechub tiang a sebechem el di duch er kau er a ureor e ng sebechem el. Me ng kirem el ngar er ngii a specialized training el obo er ngii me a lechub e ng diak. El a blil a bulis a di patrol, Division of Patrol, me a Division of Criminal Investigation, me a tia kid el ngar er ngii er a division, transnational crime, a sebechel el osisiu el ureor er a remurt er ngii. Ng di correction me a fire me a maritime a kmal kakerous a ureor el doruul. Ng kmal mesaul e Chairman, e le kumdasu e ng bleketakl el obo er a bebil er a beluu. E a department er a correction a kmal cheroid er a GPD, a Guam Police Department, me a Fire and Rescue me ng kmal ngodech er a kakerous el. Ng di oumera el ngar er a GPD, ng ngar er ngii a criminal investigation el division el ngar er a under a GPD me ng, a kumdasu e sei kid e going forward e Chairman a mera el kired el mo omes er ngii el kmo se tiang el bai kired el mo omes er a llach, ng ngerang klel mo divide aikang, le ng kmal kakerous el set er a ureor. El kumdasu e ng, le ng kirel a sel sekum me te kuk, kede mla nguu a chad el mo er a corrections, e ng kirel cheroid er a blil a bulis. Ng kirel cheroid e le ng kuk mla mo merek a urerel, e tir a ngar er a rehabilitation program. Sei kid a di soak el oker e mesaul e Mister Ngebleku e Chairman, ng muchel. Ng kmal bleketakl e sel domes a budget figures. E ng blechoel el bebil er a division within the Bureau of Public Safety a menga er a kelel a ta er a division, me ng mo er ngii a shortfall er tir. Le kmedengei el uasei a fire a blechoel di short, short, short. Correction, directly short, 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 le ng te betok el chad a ngar er a sei patrol me a ikel bebil er a division el menga er tia el budget er a. Me ng mera el budgetary reason e ng kirem el mla mo omes er ngii el mo ileakl. Ng ngar er ngii a taem el onge with el Olbiil a mle try el separate er a fire e ng di mle ngar er a bita el blai, mlo diak el ngar er a bita el blai. Anyway, Senator Tellames, ng ngar er ngii a soam el kuk kora mo oker. E Ulebo Remengesau, e Ulebo Tabelual. Sulang, Chairman Isala. Ungil tutau e, Chief Ngirebleku e. Ng ngar er ngii a three el chiefs el mla mei, e uaisei tia el committee me ng dimlak a ungil communication el mo er tir me a lechub e ng kora discussion er se er a el take place tia kid el rotation er a blil a bulis. Ak kora omes er tia kid el, er kemiu chief er aika el division er a public safety, e kora omes er ngii el kora ua management team er a blil a bulis. Ak medengei el kmo se er a 2021 e ng mla er ngii a reform er aika el ministry. Me a mle merge tia el obis er kau er a Fish and Wildlife el obengkel a Marine Law. Sel momes er sei kid el reform, ng ngar er ngii a mlo klungiolel me a lechub e ng mlo chelitechetul a ureor er a enforcement er a Fish and Wildlife me a Marine Law. Ng kora dimlak a kmal el change er ngii, le ng di osisiu a ureor el loruul. Ng di ng bai mo sebechir el ua el kora share aika el asset er a tia el division, aika el bilas er a Siabal donation el mer kid a mo sebechel a Fish and Wildlife el dirrek el ousbech a lebo er ngii a urerel e olengeseu er a rechad er a maritime. Me ng sebechem el kmo el uasei, ng mla er ngii a improvement er a ureor el moruul er sei kid el merge, e mlo ua ngera rolel a budgeting er kemiu er sei kid el merge aika el obis. Ng di rellemiu a urerir el mo telkib el effective me a lechub e ng diak. Ng ua di mle osisiu. Ng di osisiu a ureor me a budget me ng di mle osisiu, e ng di ua el kerik a budget er kid a osisiu. E le sei kid el bo er ngii a reform e ng mla er ngii a techellir el kora omeeting kemiu el chief er aika kid el, le kemiu a mle directors. E se er a bo lak e di bo under a one el director. Ng ngar er ngii a techellir el kora omeeting el obengkel a director, kemiu el rokui el chief el ngar er a chelsel, ngar er a eungel tia kid el Bureau er a Public Safety. Ng uaisei, aki blechoel el omeeting a bek el Monday. Ng ngar er ngii a kora oblom discuss el kora shortfall me a lechub e ng kora weaknesses er a ureor el mle kiriu el improve er a chelsel aika kid el taem el mo meeting. Ng ua di bo el ngesonges a udoud er a cheluch er a Maritime. E le sel mo omes er chelecha el taem e ngesonges a cheluch. Omomes e ngesonges a udoud el mo ousbech el kirel a operations er aika el kakerous el division e ke mla mo er ngii. Ng uaisei. Ngera ikel assets er kemiu a omdasu el kirel ngar er ngii? Ng di ng diak le ngar er ngii me ng le ngii el diak a udoud. El a sel kmo el mo er a Maritime e ng a bilas a ngar er ngii. Ikel fund a Siabal. Di ikal bilsenged a office el ngar er a kuk di mekekerei el chert el dolab el merael er a meched el bilas a mera di ngar er a dmolech. Aike kid a ua bo el ngesonges a me ng ua ki multuil er a ikel fund er a Siabal el meruul a ureor er aika el teblo el obis. Sulang Chief, tia el kora last question er ngak a kumes er a appointment er a Attorney General e ng mla mo acting director er a Bureau er a Public Safety. Ng ngar er ngii a techelliu el mla mengedecheduch er ngii? Ng dirkak a ta el kimitem, ngii a mo. Ng ngar er ngii a taem er aika el past years el mo dibus a director e ng ngar er ngii a ta er kemiu el chief el mo acting el ngar er sei kid el capacity. O, ng mla mo betok. El kemiu el chief a ngmasech el mo acting director el mo lmuut er sel lluut el mei. Uaisei, ng mla ta el bo acting director. Ke mesulang e Chief Ngirblekuu, ng di mle kid e Chairman. Senator Tellames, Senator Remengesau. Sulang e Chairman e me a ungil tutau e Chief Ngirablekuu. Sel dorrenges e Ngirablekuu ng mla mo 29 el rak el omtengetingii a klengar er kau el me mesiou er a beluu er a Belau er a tekoi er a omesebechakl er a rechad me a klalo er a beluu er a Belau me kmal mesaul. E Mister Ngirablekuu, ng telkib el ngodech a situation er kau e ke mla kora remut a kakerous el teletelel a ureor er a beluu er a chelsel a Bureau of Public Safety. Kau tia el uase ke mla ta el omngar er a tia kid el CID, mla ngar er a patrol, le dirkak a dimlak rengesii a corrections me a fire. E kau tia el mlo kmo el uase aike kid el teblong a ta er aike el require a special set of skills, ua ikel lulekoi a Senator Sengebau me a kuk klaodengei er aike kid el ureor. Me ng diak el sebechem el kora di ngar er a patrol el ngii kau el mo soiseb er a chelsel aike kid el ureor. E Mister Ngirablekuu, a ng mlo ngar er ngii a techellam el mle oversight er a ta er a kekerei el ngeasek el ngalek er a Belau, Miss Sanya Olkeriil. E ng dirrek el mlo beketakl el mei er a committee el uase ngke ua el di le ngii el tang a dimlak el bo el siseb er tia kid el tekoi er a rotation. E ng understand el uase chelecha el taem e ng chief er a sel juvenile delinquent justice, oi, sei kid. Me ng mle bleketakl el henzi er ngii a uase, oi, ngak a se er a lekot el omuchel tiang, e te ngii kak el mo er a fire. Ng di ngak a kmal diak a klaumedengei er ngak er a fire, e kmal mle bekikl e kora kekerei el ngalek a kbong e te betok tirka el meketeket el mla ngar er a fire el mla subii tia el ureor, me a kbong e lak a ngera el kudengei e te locha mo bekikl el uase ngkang mekerang el bo lorreder er kemam e diak a klaumedengei er ngii er tia el teletelel a ureor. Kmal mesaul er a ikel statement er kau el lmuut el osichii sei kid el ua el blal position er ngka kid el kekerei el redil. A uchul me ng lilechesii a babilngel el omtok er tia el process, e at the end e ng dimlak el bo el assign er ngii el mo er a ikel ureor. Me ng kora dirrek el bleketakl el uase kemiu a diak a bleketakl el babier el lilekoi er kemiu el blo el sebechir el mesang me a lechub e kom mlo sain e kongei er ngii, e mo er aika el beches el deruchall el locha ngar er ngii. Me ng sebechem el kora di sel mera el committee el uase ngera me ng dimlak mkedmeklii a babier el uaisei kid el babier el omtok er tiang e mlo sebechem el di ngar tia kid el kuk deruchall el bla mngar er ngii since 2017 el mei er chelechang. Senator, ng di ua ikel kulekoi er a kot. Se er a kot el mo bulis e ng ikel kulekoi se kuk mla er ker e te ngoikak el mo er, e ngoikak el mo er. Ng ua el kora diak a klisiched el kmo ng kede stop e chetid el mo er sei, chetid el mekerang. A uchul me ak di mlong a babier a kmo 6 months. Ng di sei kid a kuk kisa el kmo ng mo mekngit er a rengar er eou el bulis me a di de change a teletelel a ureor me a le ng bla bulis a ng ua el kede di olengeseu er a rechad er a beluu me ng sel bo lusbechall a ngerang kired el kudmeklii. Me ng kora dimlak el soak el meruul er a uaisei el mo omtok a tekoi el kirel tia el babier. Senator Tabelual, a uchei er a lebo President er a Senate. Saul e Chair. Chief, te medik a kumuchel el kmal mereng a sulem el di ua tirke el bebil er a chiefs el mla mei, aike el kemiu a ureor er a bleketakl. E kemiu a bleketakl er chelecha el sils, e kemiu a se ng dirkak a ta el taem el tuobed a command el eko er kemiu el MOUT. Se klou a ultutelel e ak mereng a sulem el kirem tirke el rokui el obengkemiu. Sel tekoi er a law enforcement el kudengelii sel chain of command a mo dengelii el diak a sebechel el chidel. Ng di tia el tekoi el mla mekedmokl, se ke kongei el uase ng choitechetur se kid el chain of command sel lsekum kede mo uaisei kid er a remerredelel aika el ureor. Ng ngar er ngii a techellel tia kid el omeruul el ua el kora choitechetur se kid el chain of command er tirke el ngar er eou er kemiu el merael el mer eou. A kumes er ngii me a klou a temellii e ng ngak a kuk diak chief er tia el division e mong me ng sebechir el diak lorrenges a tekoi el kulekoi me a uchul me ak nguu a bo lemekngit el kede di change a teleteled me a teletelel a ureor er a te kuk meruul er ngii el ua ngera tirka el chad er tia el obis e ngak a mo el mo change aika el teletelel a urerir me ng sebechir el kuk mo diak el sorir. Diak, mesulang er tia kid, tia kid a ua kumdasu e ng sel lsekum ng ngar er ngii a tekoi el choitechetur se kid el chain of command er a tekoi er a law enforcement. Le sel lsekum kede kuk a tekoi el uasei dokerang, e a rebek el chad a fall in line. No questions asked. Ng di tia kid el teletael el bla lebeskemiu a rullii se kid el tekoi el discipline a mo metacherbesul. Le chelecha a ngar tia el basio el ngar er ngii el temporary or ke acting. Tirke el ngar er eou el chad sel mo tobed a tekingem e te kora omes er kau el kemanget el osengir el uasei, ka le ng di 6 months e de chiling kau me a lorael. Me chelechang mo mechitechut tia el moruul er ngii el tekoi, e tirke el chedam el ngar sel bla mechititerir a dirrek el mle dechor e te dirrek el chelebangel a di osisiu el tekoi. Me ng choitechetur a department el kau a bla blechoel ngar er ngii, me a lechub e ng sel command el kau a mengetmokl er ngii, le ngar er a ta er a basio. E a rechad el ngar er a eou me a dirrek el kuk dibus ngike el merredelir. Me a kumdasu e se kid a sel de choitechetur a chain of command me a discipline, e ng meririau a law enforcement. Me ak di dulii tia kid el silubii se er a kbo er a ministry, se er a kot el mo er a director, a kora mlo omes er a rechad el oureor e kulemdasu se tekoi er a mededechor. E ak dulii a ngklel a Eduel, ngike kid a mle advice er ngak el uase, director, sel lsekum ke mei er a ureor me ke omes er tirka kid el ngar er eou el chad el dedechor, e ng diak el telemellir. Ng telemellir a remerredel. Ng telemellir a remerredel a rechad a mo medechor. Bo mkedmekl a urerem, e mo ker a chiefs er kau el mei, e mo terrekokl a ureor el mo er tir, e tir el oungerachel er tirkang. Ng diak a sebechem el mo metengel el mo omengeded er a urerir tirka el mo, ng diak el telemellir a rengar er eou el chad. Sel lsekum kede mo er a ureor, mo medechor a ureor e rrad, te merredel a keriol. Ng di kemiu a metacherbesul tia el kom a keriol er a ikel telemall el kemiu a diak el kemiu a mengetmokl. Ng bai kired el uasei ngera soam el ngosukemiu, kom kudmeklii a ureor el mo ungil, me a lechub e ngera soam el dekaingeseu er ngii el oked a dongu, me a tekoi er a udoud el mo uchul e ng sebechel el dmaut a ureor el mo ungil. Ng di sei kid a kmal di kisa er tia el uasei ng chain of command me a discipline a kumdasu e kede ngar tia el cheldecheduch el kirel se ng ua ngar er ngii a chelitechetul sei kid el tekoi, me kede di bai ngar tiang e olengit e chair el uasei ka bai mo meluluuch er tirka el merredelir tia el blai el uasei bo mchat er a kat er kemiu. Le chelecha el taem e ng auanai. E sel mekngit er bab, e ng mededechor a ureor. Sei kid a kmal di command er tir, a kmal command er a chiefs through and through. E ng diak a sebechel a, ng dirkak a ta el chitii a ureor. Me a kumdasu sel bo domerek tiang el bai ungil a ta er a imai a bai domdasu a merit increment el mo er tirka kid el me ngar er eou el chad. Le ng melalem a ureor from their level el mer eou. They're doing a great job. E ng di kede kmal mer tia e ng chelbengelel a beluu er a Belau e kemiu a bla mkora mo tekebisei, e ng di again a Belau a ultuil er kemiu, ultuil er a ureriu me mo olemolem er tirka kid el ungil ureor. Sulang. Officer, soam el kora di bo lusem, reply el mo er a ikel ungil tekoi el bla ldu Senator Tabelual. Ng diak di mereng a sulel a uldesuel me a ungil kiram. As a chairman, ak mo make sure ng ngar er a tang. Mo chat er a kat. It's balubing, it's obigi. Anyway, soam me a mo. Haleba, haleba, sngeba ngkung e, press e bong. Chief, ng sebechem el kora di explain el kua se sel kora hierarchy, kede start el police officer one. E ngera ikakid el ranking, at what rank e kau a sebechel el assign er kau el mo chief me a lechub tiang, sebechem el ngar er bab el bulis e ng di te kuk di nguu a chad el mo chief el mo er bab er kau. Kam kora smodii kua se ng ngera, ng kirem el lieutenant e kau mo chief, a dang, kam kora explain aika kid el kora ranking. Aki ua di, ua aika el ikel soldau, ng di kim something ikel bulis, me kam explain e ngera sel kuk, se kid el ranking er a bulis, in comparison el mo er a kuk ikel civil service el ngar er ngii tia el kua se ke mo chief me a director. Ng kora di soak el mo medengelii sei. Sebechem el kuk telkib el ngar er ngii a kuk follow up el soak el mo. E le sel hire el bulis e ke mo police officer one. And then e ke mo police officer two. E mo police officer three, e mo police sergeant. E a next er sei a police lieutenant, and then e ke di directly ngar er a eungel a chief. Me a next el kirem el mesa el mo er ngii a mo chief er a division. Ng di sei kid el chief ng diak el bo kua se ke lieutenant e sebechem el mo chief, ng sebechel a ngii di el chad el apply el mo chief a lsekum ng mo er ngii a vacancy as a police officer three me a lechub e ke police sergeant. Aika el rokui el rank el bla kpass a sebechem el apply el mo er ngii. Me ngii di el omuan el bo er ngii a vacancy er a chief e apply el mo, me ngii e ke mo chief. Qualify e ke mo chief. Okay. Ak melekoi e chairman el ng, a kumdasu e tia el bla lebo er ngii a Ministry of Justice a mla tomellii sel dedu kua se ng tengal a ureorel a civil service. Ng dirkak kisang e diak aware er ngii a lsekum ng sebeched el di mer tiang e ua dorurt er tia el ua dekora orurt er a kombalii er kid el di move er a ngii di el chad el ng kid a merael mei, merael as a elected officers. President, a vice president, me a AG me ng appointee. E tirka kid a mrut a ureor e sel lsekum kede kora di mer tiang e di ignore a llechul a civil service. E di obtiterir a rechad el kora ngii di el, a kumdasu e, sa, ngera committee er kau, a kumdasu e ng kired el kora mo otobedii a kora kuk bo decheduch el kirel, kua se ngera kora sebechel a Olbiil er a Kelulau el mo tmuu er a chelsel el mo telkib el sumechekl tiang. Le kumdasu e, aika el mla medung er tirka el omerek el chief a kumdasu e ng klou el kora chad er a beluu me te locha dirrek el mo kora rrauenrir e mo kora ouedikel a rengrir sel lsekum ng kora dirrek el diak a ungil kleuad er a uldesuir tirka el chad el mrut a ureor er a bek el sils. E kid a ua de kora di kua se ng diak, ng di ungil a rokui el tekoi. Sulang Chairman, e. Kmal bleketakl e Senator Sengebau, e sei kid a uchul a floor leader er kid a meklatk er a ngar tia AG. Me a Vice el uasei ng mla tuobed a legal opinion er a chad er a llach er a Senate el uasei tia el milkedmokl a diak el melemalt er a llach. E ng di kid a mlo bleketakl el uasei a AG a diak lotobedii a legal opinion er ngii el mo er a Minister er a Justice. Me a Minister er a Justice a kuk diak el di le ngii el sikii a legal opinion me ng kemam a oba legal opinion el uasei ng metacherbesul. And then executive branch has not provided the same. Me sei a ta er a ngar er tia el committee el mo besang, hopefully after tia el oversight e mo tuobed a report er kid. E me ko, e ngar er ngii a bo dolengit, me a necessary ngar er ngii a bo de propose legislation. Telkib el mo make things el mo bleketakl. Chelecha el taem ak mo mesa techall a Senator Baules e kmal meteketang el di mengiil, e ngka kid a number last bar er kemam el sel lebo e bo lemerek, e ng mo chelebed a omerang. Sulang e Chairman, e kmal ungil tutau el mer kau e te medik. Ak kmal commend er kau er a ikel klemengetel a taem el kau ngar er a law enforcement el me lmuut er chelechang. Dirrek el kmal commend er kau el kirel a loyalty er kau el kirel a supervisor er kau, me a chad el ngar er bab er kau, me a sel rengum el oureor el loyal el mo er a service el kau ngar er a chelsel, me ng meluches a babier el eko er kau e ke di mo mechei ikel betok el concern e mo take a responsibility el kirel a deruchall el kau mla nguu. Ka me mluut el kmal meketeklii tia el uase transnational crime. Ngera transnational crime? Tia, Senator, a ko a ketengek el mo er ngii el obis me ng di kid el ngar er a chelsel aikei a kudengei el kmo ng oureor el kirel a ngerang. Ng di tia el ngklel tiang a. Okay, ng diak. Ng diak, ng ungil e honest el ouchais, me kede mo medengei el uaseng, sei kid sel telemellel a ureor, sel lsekum kede assign er a rechad el mo er a ureor, tir a diak lodengelii e mo er ngii. Le ng sebechel tomellii a moral er sel division el kau ngar er ngii. E le te tela el officers a ngar er a eungem er tia kid el division? Sel narcotic enforcement a ngar er ngii a reteuid, seven. Seven. Sel anti-human trafficking a ngar er ngii a reteru. E le sel anti-human trafficking a ngar er a eungem? Oi, ngar er tia kid el, eungel tia kid el obis. Me ng ngera daily activity el moruul er tia kid el division a meruul? E le sel narcotic enforcement a melasem el stop a kar el me soiseb me a terebengel er a beluu. E tia el anti-human trafficking a meruul aika kid el case er tirka el kora foreign labor el me mo auanai a babilngir me a urerir me a kirir el mengedmokl. Se er a omkot el nguu tia el deruchellem, mla ta el meet er tirka el officers er kau el rokui? E a cheldecheduch el kirel a ureor el kemiu a mengedmokl? Ng uaisei, aki mla cheldecheduch me ak mo kemiu a meketeketang el ngar tiang me kemiu a oungerachel er a ureor e di ouchais el kmo kede mo bedul ker. E le tia kid el division el ngar er ngii e kau a chief, ng techa ngike el ongeru er kau? Ng ngar er ngii a retedei el lieutenant el Dolintel, Sobian Adelbai, me a Miwa Nabeyama. Tirka a tedei el lieutenant el ngar er tia kid el obis. Eungem. Tirke ng ke medengei el uasei ng mo derstela el rak el ngar er tia kid el division, a lsekum ng ngar er ngii a klemedengei er kau a lak e. Tirke el mla mo, le se er a last el kngar er ngii, e te mla er ngii, me ng mla chengelakl er a 10 el rak. O, mla chengelakl er a 10 el rak. Me ng ko mera el uasei te medengei a urerir er a chelsel division. Ng uaisei, me ak bai ultuil er tir el. E le se er a uchei er a obo er tia kid e ke mla er a ngera el division? Maritime Security and Fish and Wildlife. E le sei kid el Maritime Security and Fish and Wildlife, ke mle apply el mo er ngii? Oi, ak mle apply el mo er ngii. Me chelecha title er kau a dirk chief er sei, dirkak mchange. Uaisei. Me tia el ngar er ngii a ua di 6 el buil el kora omelsemel a ureor el uaseng ng sebechel ungil, ng diak. Uaisei. Okay. Ng ngar er ngii a kora oberaod el case el ngar er a chelsel tia kid el division er kau er chelecha el obong me ng ngar er ngii? Ng ngar er ngii. Ng merael a investigation er ngii? Uaisei. Ngera me a ngera el case? Case er a drugs. A drugs. Me tia ketengem el mo er ngii me ng diak msal medengei el uaseng tirka el police officers er kau a sebechir el melai ikel evidence me a ngera el omart me a ngera, ng diak a kora klemedengei er kau er a chelsel sei kid el division el uaseng ngar er ngii a uaisei el omeruul er a chelsel. Senator, tia bla ta el kngar er ngii el obis me ak medengelii a teletelel. Ng di a sebechel mekedmokl, ng di ng kora diak kisa er a chelsel obis me a teletelel, e aika dolebodeb e ng mo er a babier e rokui me ng meringel a dotemall aikei. Ng ngar er ngii a klemedengei er kau el uaseng ngar er ngii a ta er a taem e ng mla mo dibus a evidence me a lechub e ng mo ngesonges. Ng kora mla er a envelope e medechel a beab a kolii tia el envelope me ng obriid me a lechub e ng mlo diak modengei el uasei kang mlo. Ng diak di tirrenges er a se er a bureau. E ng mla er ngii ngike el bulis el mlo merek e ng ua el kora mla er ngii a evidence el metemall. El miltemall. Uaisei. Ng di sel taem e ng mla mo diak ngar er ngii, diak kudengelii a kmal. E le kmal ka mo ouchais er a mei er a committee el uasei a klaumerang er kau. E ng kirem el lmuut el mo er sel division el mla er ngii e diak mngar tia kid el mngar er ngii. Ng uaisei. Sel mla er ngii el division a ng ua kora mla set a rokui el course me a ngera el kim ngar er ngii, a mla er a rechad el merael el bedul, me ng mekera kede kudmeklii tia el mo ungil. Me sel di tobed el mo er a ta er a beches el kuk tia kuk ng meringel er ngak a kuk mo set a ngera er tia di 6 months e kora el a uchul me ak mo tirka el ngar er eou el chad a kmal chebuul. Uaisei. A uchul ak melekoi e ng diak el soad el rullii a blil a bulis el kora mo a construction. Ng ngar er ngii tirke el ngar er a construction el all around. Te plumber e mason e roofing e, me ng diak el soad tia el blil a bulis a bo el kora all around el kuk di ngar tia kid e kuk, e ng diak ka me bo mrellii sei. Ng mla er a baeb er a, me bo mrellii a baeb. E ka me ng telemall a mlai er a rikl me bo mchange er a taia. Ng soad sel consistent el management me a operation er a blil a bulis. Le ng ta er a ministry el kot el klou a usbechel el kirel a klengar er a rechad. Me ng di soad el mo medengelii a teletelel tia kid le ng betok er kemam a resenator se oumera el uasei tia el mla mekedmokl a diak el kirel el uaisei. Me ng a uchul e ng somam mo medengei e uai tia kid el teletelel a blil a bulis. Alta uriul e ng mo sebecham el otebedii a recommendation er a committee e ochotii el mo er a blil a bulis me a remerreder er a blil a bulis el uasei tia el mla mekedmokl a diak lungil teletael el mo er a rechad el oureor me a blechebechel a ureor le ng uai a ltemellii a moral er tia el blil a bulis el ngii a kmal klou a usbechel. Ak kmal mesaul, ak kmal mesaul, mereng a sulem er a honest el opinion er kau me a ikel taem el bla mochoit el oureor er a blil a bulis. Ke mesaul. Kmal di two el question, e a lsekum ng diak a question er a senator, se kede mo meskau a techall me ke mo closing remarks er kau, kede close er a hearing. Officer Ngirblekuu, a kumes e ke mera el mla soiseb er a betok el rolel tia el bureau er a public service, e if you mo ngar er ngii a opening er tia el directorship, e maybe kau a ta er a sebechem el ngar er ngii a ngklem el mei el kuk consider er ngii. If I was, ngar er ngii a deruchellek el omes er a, le ng experience er a chim er a ureor, years of service. Me a di klou a medengei er kau er a teletelel a tia el beluu er a Belau er aika el years el bla mserve. Ng di tia kid, ak kirengesii er a ta er a media er a kot el kora mo klou a tekoi er a drugs er a few months ago, er a ta er a press conference er a president el uaseng ng ua le kora se er a open, bo le kora mimokl a COVID, e bo le telkib el betok a skoki el me soiseb. E te kora ua sei el excuse el uasei ng mla mo er ngii a drugs. Kemiu e kuker er kau. Sel momes er tia el tekoi er a drugs compared to sel temel a COVID. Ng mera el betok a drugs er a beluu er a Belau? Sel, as an officer. Ng dirkak mesa er a medam, ng being officer, sel momes a rechad er a rengeleked me a omerellir me a the way they drive, aika el telemall el dubech. Se ng directly because ng mla mo betok a drugs er a Belau. Me a lsoak a opinion er kau el kirel sei. Ua chairman, e ng di ua ikel kuk, aki blechoel el meeting me a director, me se er a during er a COVID, ng ua el mera el mlo diak a drugs er a beluu er a Belau. Mo er sei kid er a lluut el kora mla start a skoki el mera el mei, e ngii a kmal di mera el mo klou a drugs me aki mesaod er ngii er a ta el ki bo er a meeting. Omomdasu e te chad er a ngodech el beluu, mostly, e a olsiseb, te chad er a Belau, combination of kid me tir. Combination of kid me tir. E a mostly kid el ng, kid a medengelii a beluu e kaudengei. Me let's say, a skoki a blechoel el ngar er a Philippines el mei. E sei a kmo kede suspect, e sel a kot el suspicion er kid. Am I correct? Dirrek el uaisei me a Merikel, a beluu er a Merikel el a Guam. El me through er a Guam el mei er a Belau. Mei er a Belau. Me ng since e om ngar tia kid el beches el division e ng ngar er ngii a kora communication er a sei beluu er a Merikel, appropriate agency er a Merikel, el uasei Palau, watch out, we see things coming. A lechub e ng ngar er a Philippines el mei er a Belau, el uasei Palau, watch out, there's things kora suspicious el omeruul. I guess my point is, are the American drug enforcement helping Palau in any way, me a lechub e ng Philippine drug enforcement? Ng uaisei, Senator Raul, me ng tia el obis el kngar er ngii er chelechang, ak bai ultuil er tirka el ngar er eou, tirka el lieutenant, a medengei a tekoi er tia el obis me tir me a DEA er a Guam a cheldecheduch. Me tirke a ouchais er kemam el kmo ng kuk ua ngera a teletelel, le ng kuk mle ngodech a merreder er ngii me ng tir me ngii a ngka el mle merreder a kaudengei. E le ak kuk beches el mong e ng kora diak lodengei el kmo ngak ak mera el sebechek el mesaod aikang, ng diak. So from your experience, me a teletelel a ureor er a blil a bulis, e ngii kid a ngar er a eungel sel lebo lodengei a tekoi, e ng subedau, el subedak a mo. Ng ta bo mosubed er ngii er a next in line of authority. Ak ngii er kemam a director. Ng ngar er ngii a ta el bla lehappen el eko er kau tia kid el kulekoi er ngii el tekoi since you've been in? Ng dirkak. Okay, sulang. Me a di kid a kerik, e sel kmal mo last. Komen ak mla obis er ngii. Tia el blil a rekelebus ng ngar er ngii a drugs er a chelsel? Ng se er a kot el mo er tia kid el beches el assignment e ng aki mle shakedown e ng ngar er ngii. Mla er ngii a ki ngilai marijuana. E dimlak a disciplinary action el mo er a rechad el ureor el bulis er a any time because e kom tirka a drugs er sei. In other words, sel omtik a drugs er a blil a rekelebus. Does your work stops there? A dang continue el uasei te ngerang a mla er a duty, tiang possibly ng serious el oingerang, ng ta ulebang, e se er a bed e ngike el ngiluu el inmate, e domdid er ngii el mo er a how it got in, could possibly officer be involved? Sei, I guess that's my question. Oi, ng se er a ikel drugs el kim betik, e ng mo er ngii a investigation el kirel. Ng di mo dmurk er a rekelebus. E ulekum ng mo er a bulis e a investigation a uldungel el mo er a. Okay. Me mesulang e, tia a ngodech el, oh, a le bsa tia el Senator, se ng kora mla kisi a ngerang. Sulang. Sulang, Chairman. Chief, ak kora di soak el nguu a uldesuem el kirel tiang. E le se er a tia el administration se a kuk belsiseb e ng mle reorganize er tia el Bureau of Public Safety, o dakt aika el rokui el department el mo ngar er a eungel a one el director. Marine Law me a Fish and Wildlife a mlo ua el ngar er a eungel a report el mo er a one el director. So sei kid el structure a milkedmokl. A di soak el korir e ko a ngodech me kirel a se er a lemekedmokl sei kid el reorganization. Mle ta el taem el bo president, e kid a medengei me se president e ngii a appoint er ngii el mo head er a tia kid el Bureau of Public Safety Director. E ng kirel appoint er ngii el base er a merit. Me ng kirel ngii el mo director el mo through er a process, a recruitment process, e merekong e kede select er ngii kid el, te certify er tirke kid el candidates, e a president a mo select from among those certified el candidates. Ak dirrek el mla remenges er a newspaper, e kmo se ng dirrek el mla hire a deputy director. E me ng soak el di, ko a di nguu a uldesuem el kirel sei kid el reorganization, mla ta el taem el bo mdengchokl er kemiu a president, a president a ouchais er kemiu el kmo se tia kid a beches el structure, organization er kid. E aika kid a mo teletelel a policy er kid el going forward. Me aike el expectation er ngii el mo er tia kid el bureau. E sel appointment er a, ngera uldesuem el kirel sel appointment el mo er a deputy director, se ng mlo through er a process er a merit, process er a civil service, a lechub e ng di mle president himself el select er a mo director. Senator, ng dirkak a ta el ko mo saod er ngii el obengkel a president, ng bai di director, former director, a mle uluuchais er kemam el kmo ng mo er ngii a deputy. Ng di rolel a process me a ngera me a ldiak kudengelii el kmo ng mlo through er a merael process el diak. So, se ng dimlak a bo mo aware er ngii el sel position er a deputy director me a appointment er a, ng dimlak a kora announcement el tilobed el kmo sei aki osiik er a mo deputy director, me se kemiu a open a techall el mo er kemiu el mo sebechir el, if you feel qualified, e kom mo apply el mo er ngii. Ng diak, ngak a dimlak bo kudengelii a, se ng di, e di former director a di uluuchais el kmo ng mo er ngii a deputy director. Okay, sulang. Chair, Chief Ngirblekui, aika kid el director, ngka el former director, did he sign off on the rotation? Ng mle aware e kongei er ngii? Dimlak. A lsekum a director a supervisor er kemiu e dimlak el kengei er tiang, ng techa, ng di mle vice president? Ng di directive. Ng di directive er a vice president. Ng di director a diak el ngar er a, director a le hire er ngii a president. Uaisei. Oi, ng di director a dimlak a modengei el kmo se ng mle aware er tia el aika kid el rotation, e diak modengei el kmo se ng mle sign off on it or not, e? Sel taem e ng ngar er a leave e kemam a nguu tia el babier. Sel taem e ng ngar er a leave, ng ngar er a leave el personal leave, ng personal leave. Personal leave. E kemiu a nguu a babier. Uaisei. Me se er a lemei, did you guys meet with him el mesaod er tia el rotation, e a lechub e ng dimlak a taem kora mengedecheduch el kirel? Aki mle saod er ngii, di director a kmo di mo tirakl a babier el mla tuobed. Oh, mla tuobed a babier. Okay, ng soak el mo er a tekoi er a, el chelecha el taem e ng ua ngera street value er aika kid el crystal meth er a beluu er a Belau. Ngera, a lsekum ke understanding er kau, 1 gram er chelechang street value er ngii ng tela? Ngar er a 1,200. 1,200. Omomdasu e ng aika kora tekoi el merael er a beluu me ng soad. Omomdasu e ng sebeched el oumerang el kmo se ng mla mo er ngii a sebechir el di ngar tiang e meob aika el klalo er a chelsel a beluu er a Belau. In your understanding er kau, omdasu e ng mo sebechel el ngar er ngii a capability er a sebechad el oungerachel er a tia el tekoi er a drugs el kmo se ng mla mo sebechir el di ngar er a Belau e merekong, e smongosii tia el klalo e otobedii, a lechub e ng diak? El taem e ng kora diak a. Diak a mo merang, at this time el kmo se ng ngar er ngii a capability er a rechad el ngar er a Belau el sebechel el mo rullii tiang. Uaisei. Ng diak el sebechir el kudmeklii er a chelsel Belau. Ng dirrek el soak el a kumdasu e ng telkib el sel ta er a ngerechelir a customs a oungerachel er seikid el border protection, seikid el up to 24 miles. A uchul me te ngiluu sel bilsengir a kumdasu e ng kmal betok a rua yachts. Bebil er a taem e ng diall el sebechel di pass through, e a chad a sebechel mo meet er ngii. Ak soak el kora di nguu a uldesuem el kmo se ng, aike ng dirrek el kora, tia el kedeb el taem el om ngar tiang, ngar er ngii a kora ureor me a lechub e ng understanding er kau el dirrek el kora omes a ua ikeikid el activity. Ng uaisei, ng se er a kot el mei er tia el obis ak mle meet er a rechad er a custom el kmo ngera kuk uldesuir, me ngera desisichii a border me le ng a rokui el tekoi a di me tmuu er aika el teblo el airport me a seaport me. Me aki dmak el oureor el try el osiik el kmo ngera a ongesengesii a techellel aika el klalo el me soiseb er a beluu er a Belau. Diak, ak mesaul e Chairman, ak medengei el kmo se ng given a resources er tir me tia el magnitude er a problem el kumdasu e kede chelebangel er ngii. Maybe ng mla mo taem aika kid el kora betok el kora dirrek el through tia el hearing e kmal mesaul e Chairman. A kumdasu e ng kired el dirrek el kora omes er a special task force el de fund er ngii or something el mera el mo omes aike el rokui el avenue le ng diak el kekerei el tekoi, and we've been going through this, ng kora cycle. Ng kora kuk mo er ngii, e mo diak, e mo er ngii, and we don't know why. And I think we need to really look into it el omes el kmo se ng ngera a ngelsengesel, e de mera el fully fund er ngii de help el le ng kumdasu a rekot el debekikl er tir el mo impacted er tiang a rengeleked el tokuni el kora melasem el omdasu el kmo se a le di try. And once they do, e ng sometimes e ng ua el kora te mo get hooked e merekong e. Ko mesaul er a statement er kau e Chief e merekong e, sei kid a mo last el kerik. Sulang, Chairman. Me sulang e Senator Sengebau e Officer Belkuu, ak mo meskak a techall e, me ke mo closing statement er kau again, me kumtechei er kemam el rokui me a President er a Senate e ki mo ua a sulem er a service er kau e bravo. It's kede me mekerang e kemiu tia mo mei er tia el obis, di ua tirke el meklou el rubak el kuk mla merael, el ngar er ngii a rua Miner, me a rua Isechal, me a rua Rengiil, me a Termeteet. Kora ngoikid el mo er sei, ngak a klou el chad. Ak di member a Rengiil, me a rua Isechal, me a rua tang. E a kumes er kau el justice, more so than a kisa Minister of Justice, le ngke di eua el rak. Ngak a mesekau, kau me a AG, el justice. You are the justice. Me ng beskau tia el techall el bo mdu closing statement er kau e bo de close er tia el hearing. Kom kmal mesulang, Chairman, er a techall el mo invite er ngak el mer tiang e. Ak kuk ketengek el mer medemiu e mo dedu me ak kuk telkib el nervous e ng di mereng a suliu tia el techall e kom mesulang el rokui el senators. Good luck, e tia el hearing a di mer tiang e mo break. Sulang.